Falam peng si, Falam mipi ta si. Cucu, Falam khuasung ah kan um lo. Falam khuasung kan lo ting lo pi ti. Cuti zawng in kha a vun mer. Ziang ka ti ding, thiamco cu tum. Falam miuh sung, Falam sung lawng a si lo cu. Falam ram, Falam peng sungah kha an um a ṭul lo. Ziangah CNO, CNDF kan um si, an um a ṭul lo. CNA ram a si lo. Kan kom awk ih kan ṭuan tlang a si le kan ko awk ding, kan bawm awk ding, kan ṭuan tlang ding. Cumi an si. Curuangah tu Falam mipi tla hnaihnok zetin kan um cu. Tu tla hi thinnat thlak zetmi cu ka lo ruah hngai ding. Tu mizan tini tiangah Falam khuasung ah khami ralhrang kan dawi hnu tikong a siatmi kan tuah ṭheh zo cu, CNO, CNDF nih kan tuah ṭheh zomi si. Cumi kha tidai a ngah nawn lo cu. Anmah kha Laikua an um cu. Kha ṭuat hnik uh. Nanmah lo ti. Na nupi kha na pasal lo nih kilkhawi si le ca dik nawn lo si ko. Curuangah Falam mi nih Falam kha kan kilkhawi ding kha si mai. Curuangah ka rel duhsan bik cu tu Laikua kiksa tla khi Falam mipi pawl CNDF si an hlo ṭheh zo. Falam mipi pawl nan duh tik tikah nan ra kir thei tla an ti cu maw? Cumi rori cu, an ṭong in cu cutin an ti nain, a ngaingai ah cu tidai kha ziang ruangah, kan tuah cia, ṭhat ciami, mipi lut thei dingin kan tuah ṭha zo, mipi an lut thok rero zo, CDM le non-CDM hmanah kan buai rero zo, an lut rero zomi si. Cumi ah ziang ruangah so, tidai kha a pit sal? Ziang ruangah so tidai kha a tihnar ah a siat sal? Anmah umnak si, kan napin kan ruat ṭul. Cuvek tiang ih thinlung neimi kha a ngah lo cu. Curuangah kan innsungsang cu innsangpa kan kil ṭul si mai. Kan naute ziangah ti, hnen um siava ti vekmi tla cu hnen um thintawi ti. An kil ih nau ṭap tuk ih an rak hmet men, an duhdun an siatsuah men cu. Cuvek si cu, curuangah Falam mipi cu Falam ralkap nih, Falam mi nih, Falam upa nih, Falam lungfim pawl nih a kil ṭul si. Cuvek thotho in Laitlang kha, Laitlang lungfim pawl nih a kil ṭul si. Ngaingai tile cu an hrokhrawl tuk le an sual tuk ruangah tu Paletwa CDF hman an kir ṭheh zo si. Khumi pawl an kir ṭheh zo, Paletwa CDF pawl an kir ṭheh zo. Tun tampi an suak rero zo. Hiti vekin Pathian duh lo zawng in hrokhrawl in si le cu rei an daih cuang lo ding. Kum hnih khat cu a ra men thei. Rei an daih cuang lo ding. Tu Ṭawngpai ah an sung ṭheh zo. Tu ah Matupi le Falam karlak ah khi a khat in an khat cupco ding. Ziang maw zat an rak ra ding. Cucu kan thei cia ko. Sinain dik lo pawl kha rei daih cuang pei maw? Pathian nih a pe lamlam lo ding. Kannih CNO, CNDF, Brotherhood pawl cu kan dik so kho. Pathian thu thawn tla a kaih ngi dingin kan thlun so kho. Dik lonak kha kan thlun lo. Curuangah khami pawl, au menmen pawl kha ngaihsak tuk ding an si lo timi kha cu ka run sim duh. Nan thei ko ual, tu hlanah teh ralhrang do hnai loin kan hnenah nan tel lo cun nan ut dih lai ti, sumphom in kan phomh lai. An au ko, ziang si an tuah thei cuang. Ngaingai, ralhrang pakhat hman dawi lo pi. Tu yui ko puai ra ding. Hakha ah, Hakha CDF nih kan dawi, kan let khan lo an ti. Ralhrang kan do duh an ti. Cumi tla an kham rero, an kham rero ih let ṭuih ziang a cang timi cu tu rei lo ah a lang ko ding. Thla thum hman duh lo, yui ko puai kha maw. Curuangah cu, khavek menmen kha ngaihsak ding si lo. Falam ram ah, Falam miuh sungah kan um lo, nanmah 60, 70 nan um timi cun, no way, ka hna ah ta tlem lo si ko kei cu maw. Cu Lungpi, Lungrang hmanah kan um lo a ti cu, Surbung lawngah kan um ti cu. Surbung te cu an tam a si. Surbung cu Falam ram, Falam kan airport, khai, Zathir ram le kanmah khami, ziang ka ti ding, Zathir khua le Sunthla khua karlak tlang ih Surbung tlang so kho maw? Zianghman CNA thawn sai lo. CNA thawn zianghman si lo. Khami te ziang si an um ṭulnak. Ṭhawn uh, ṭhawn uh si ko. Kan ṭuan tlang thei lo ding le cun nan ṭhawn ṭul si ko. Timi kha si. Cun Lungpi Lungrang te khimi Rihzin pial te. Lungpi Lungrang tla khi kan um lo an ti. Sinain a va luan deuh ah cu Thlanrawn ram te khimi, a khua ram maw, a tlangtluan in, ram ciamco kan nei lo kan ti zo kha. Thlanrawn khualu ti vek ah an um te. A rialti kiangkap ti vek ah an um. Lungpi Lungrang hmanh ah kan um lo ti. Keimah hi Lungpi ṭhangmi ka si maw? Falam OPD ah ka suak. OPD ah ka suak ih, Lungrang ah khi, caw zuat hmuan kaupi le a ṭhung le tlakrawh le ar zuat in phunphun tuah in Lungrang ih ṭhangmi ka si. Tu an umnak hmuahhmuah khi ka cawkhalnak si. Anih an um ṭul lo. Kan cawkhal lai ah khami anih pawl kha a thei khal kan thei lo. Khui lam milai ti tla kan thei lo. An ra a ṭul lo, an um ṭul lo. Cumi cu ka hmuh dan si ko. Curuangah cu kanmah neimi si. Khi Lungrang tla khi cu Mangkheng zin pial le Halkha zin pial ih inn, ziang ka ti ding hlanlai innpi tikah a si nawn ko e. Khikhi kan inn si. Cucu a khih kiangkap ih hmunrawn le leilung ṭha deuh tla cu tlakrawh kan tuah ih ka cawkhalnak, ka umnak ziang hmuahhmuah thei ṭhehtu ka si ve. Anih ih um ṭul lo. Cumi kha nekhan dinhmun va nautat kha ṭul lo. Cumi kha, ka sim duhmi si. Anih thawn sai lo. Kan ṭuan tlang lo ding a si ahcun suak ṭul. Kan lungrual ih kan ṭuan tlang a si le cu, ṭawan kan ciahnak nak kan ṭuan ke cu, kan ṭuan tlang pei cu. Cun roreltu thu tla an ngai ṭul cu. Falam ih kan duh zong tla an ngai ṭul. Nekhan ih an duh zong tla kan ngai ve ṭul, kan ngai ṭheh ṭul. Cuvek a si lo cun anih ih duhtawk ih tlang au mithi, mihring hro ngah lo. An tuah thei zat ziang kan tuah thei cio. Kumkhua kan do awk ding ih a reh dah cuang lo ding, kan neh awk cuang lo ding, in that ve ding, kan that ve ding, khami kan duhmi si lo. Tu ah cu Pathian kan biak tlang ding, daiten kan um tlang ding, kan ṭuan tlang ding, ralhrang kan dawi ding, diknak thawn kan rampi feh seh timi ruangih dothlengnak kan tuahmi si. A ngaingai cun an santlai lo tuk ruangah, an dungthlun tlak lo ruangah kan thlun lo men na thawk ihsin anih kum 30 le kum 7 kan rei zo an ti ka thei ko, 88 ihsin si. Cu dungthlun tlak lomi cu kan thlun lo ih, dothlengnak, state tin ti tlangparmi pawl, EAO pawl lakah ṭuan hnik uh. Midang cu an thlun awk thei si. AA lawngte a neta suak sawn nih an vun neh ih an awngmi nih, phundang pin 2009 lawng ih dinmi an si nain khatlam ih ALP maw si, khate sawn kha, NAC vek le hman an ṭhu awkter ih tuni tiang ralhrang thawn an beuh rero ih cu si ko. Cuvekin ram a thleng awk lo ding. Curuangah cun kannih, Falam ram cu Falam ram si ko. Curuangah, atu rei an daih lamlam lo ding timi kha, ka rel duh. A kum hngak uh, a kum zoh uh. Rei an daih lo ding. Ṭuantlang ding an duh asile kan ṭuantlang thei. Culo cun ziang dik lo tuk le hrokhrawl tuk an kiangkap, an ralbawi, an zaten an thei awk thluh si. Kan dik lo, kan tuahmi ti cingin an tuah thotho. Cumi kha cu aana sin pawl ih, a cang lo ih mit ti dan kha a si. Cuvek a duhtu cu Laimi ah kan mal tuk. Ziangzat hman an si lo. Curuangah cu an cimit ding, an reh leh thotho ding. Mipi duhzawng in ralhrang do in ṭha tein an um sal lo asile cu reh lo ngah lo, mi tam an si lo. Khami thinlung nei pawl kha Cumi kha sisehla, cunah, ka rel sau deuh maw ka thei lo ih, khati ih nauhak te ih a theihmi zatte a run au ih a sualmi tampi betbet ih ti, mihring hro au men a si, ngaihsak ding ciamco a si lo ti kha, ka run sim duhmi sisehla ti. Lungawi. Awle, si, kan ralbawi pawl nan sut ṭheu in ka thei khami kha an run sim tam zet zo ih ti a din lai ih, a tel pawl rori tla kha, a hmun ih Champhai a rak din kha si. Champhai lai ih, a rak din lai ih umtu pawl rori kha nan sut tam nawn zo in ka thei ih, ti ka thei fiang lo ih ka ṭong sual te um pang pei maw ti tla ka ruat lamlam si e. Si, khami, 2021 ti, April thla ni 13 ih rak dinmi kha a si. Cunah kha a hmin phuah dingmi kha phun tampi in an rel. Cun, tu, Chin kan tinak san kha cu, Laimi zaten kha CDF tla Chin kan hmang ṭheh ko ti. Cun Falam ti si le cu, ziang ka ti ding, a huap mal tuk tla si thei ti. Cunah Chin timi kha cu kan zaten in, kan hmang ṭheh ko kan ti pei cu ti. Cumi kha a va si. Cun, N ti kha cu national ti a si tikah cu kan zaten, miphunpi huap in hnaṭuan kau theinak ding ti kha cu rak thlir nasa a rak si ko. Curuangah CNDF ti, Defense Force, CNDF an rak tinak kha si. Cun CNO cu, ziang si, a phuah ihsi ti organization lam, a phuah ihsi lam kha, a khawpiah tikah cu khami kha, ziang ka ti ding, political lam siseh, thil ṭulṭul lam te, upa lungfim pawl, raldo thei nawn lo tla kan ti men pei cu ti. Cun, neingai ih thiam khal siseh, neingai ih thei ti vek khal siseh, cumi ih kaupi ih thu an rel theinak ding kha, an rak on tiin ka hmu ih ti. Cumi ruangah CNO kha, phuaih chuk lampang kha an run telhnak si, a ralkap lampang kha, CNDF an rak tinak kha kau zetin, a feh thei ding ih, cumi ruatin an rak tuahmi, a si tiin, ka hmu. Cumi te kha a tawi zong si ko sehla ti. Cumi ihsin ziang ka ti ding, political an rel duh khal si le, ralkap lawng ih, ral do pawl lawng ih rel loin, miphunpi huap ih, neingai ih tama deuh le, thuk thei kau deuh le kan cathiam le kan mithiam le, ziang hmuahhmuah telkim theinak dingin kha rak ruat a si ruangah kha, CNO, CNDF ti ih an rak kawhnak si tiin, ka hmu, a si tla si ti. Cumi kha, a rel sau ding zong ciamco ka thiam lo deuh a bang te. Cunah ka hmuh dan cu cumi a si ko ti kha a hmin thu ah cu sisehla ti. Lungawi e.